Cândido Alves eleitu sai prezidente Timor-Leste Press Union, TLPU, ba períodu tinan 2021 to'o tinan 2025, liuhusi Kongresu Nasionál Estraordináriu. Kongresu Estraordináriu Organizasaun Jornalista Timor-Leste Press Union, TLPU, hala'o iha Delta Nova Comoro, Dili, sábadu, loron 13 fulan Novembru, tinan 2021. Kongresu ne'ebé loke ofisiál husi Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, partisipa husi membru TLPU ne'ebé servisu iha mídia imprime, eletróniku no online, hamutuk ema kuaze 200 no mós observadór. Iha eleisaun ba prezidente ho estrutura prinsipál, Cândido Alves ho nia pakote manán maioria ho totál votus 135, halakon tiha pakote seluk ne'ebé lidera husi Jordão Henrique ho votus 43. Hafoin eleitu, prezidente eleitu TLPU, Cândido Alves, iha nia diskursu hateten, vitória ne'ebé nia hetan sai vitória ba jornalista tomak, espesiál ba membru TLPU. Nia promete sei servisu ekipa, servisu espíritu unidade, hodi organiza fali estrutura no implementa programa sira. Ha'u wainhira ba besik ba imi labele sente katak ha'u la korono husi ne'ebá. Ne'e la'ós ha'u-nia misaun. Ha'u hakarak mak ne'e ita hotu servisu hamutuk, hodi serví tane, tetu, nune'e bele garante anin liberdade ne'e ba ita-nia rai. Ne'e ba ita hotu. Entretantu, Jordão Henrique ne'ebé la manán iha eleisaun, prontu servisu hamutuk estrutura foun hodi lori organizasaun profisionál ne'e sai kredivel. Antes ne'e, iha abertura, Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres hateten, Konsellu Imprensa iha kompromisu atu fó apoiu hodi hametin organizasaun no profisionaliza jornalista sira. Organizasaun profisionál média sira-ne'e hamutuk ho Konsellu de Imprensa, ita hamutuk maka sai responsavel ba kualidade jornalizmu iha ita-nia rai Timor. Iha artigu ida hateten katak Konsellu de Imprensa fó apoiu ba asosiasaun jornalista sira atu dezenvolve kapasidade jornalista sira-nian. Iha kapasidade tolu, kapasidade téknika, kapasidade profisionál i kapasidade intelektuál. Iha Kongresu Estraordináriu nia rohan, Prezidente Meza Lírio Fonseca entrega knaar ba estrutura foun períodu tinan 2021 to'o tinan 2025. Kongresu ne'ebé realiza sein prezensa Prezidente TLPU sesante Manuel Manelito, taka ofisiál husi Ministru Asuntu Parlamentár. Reportajen Adaza Vieira, Cidália Selpiana, Televizaun Timor Post.